Faamalo malele i lau Afioga i le Taitai, lau Afioga i le Tamaitai Palemia. Atonu foi o le agaga fiafia lea i lenei Itu ma lou nei foi sui usufono, ona e tasi lea vaega o lo o faatalitali i ai si o tatou atunuu, i mea foi ua tutupu po o mea foi sa tutupu. Ae faamalo faafetai i lau Afioga i le Tamaitai Palemia. Faafetai e le o lafi lava lau Afioga i le ata o le laau, o lea lava ua manino, o lea foi ua aumai le faatofalaiga e lau Afioga i le Tamaitai Palemia, faafetai. Faafetai faatamalii. Faapea lava ita o le a faapea mai lau saunoaga, o outou ia e aafia, faamavae loa. Ioe, tau loa ona faamavae lelei. Leaga o au foi, sa Ou te fesoasoani atu i le sui usufono mamalu. Ia talu ai o lea ua i luga o le Laulau a Fono le tatou saunoaga a le Tamaitai Palemia. E i ai se taimi ona oo mai foi lea i a outou saunoaga i le tulaga lea. A o le taimi lenei, tatou agai i le Tala o le Tupe, leaga o mea o lea ua tuumatamaga a tatou feau ma galuega. O lea ua outou faafofoga mai o lea ua talia le lafo, o lea ua taatia i le Laulau a Fono. O ai lava nisi o fia saunoa i le saunoaga faa-Minisita, ia o lea ua fai atu le fesoasoani a le Nofoa, taatia se i talanoaina le tatou mataupu i totonu o le Palemene, ae faagasolo le tatou Tala o le Tupe. Faafetai lau Afioga i le Fofoga Fetalai. Sa ou manatu lava le tatou Fono e toe ma fai le tatou Fono. Ioe. A o le mea sili faafetai o lea ua oo atu le manatu o lenei itumalo. Ioe. Faamavae, sa ou faamavae foi au ia. Ioe. E ala ona ou fai atu, sa ou faamavae foi au ia. Ia, o lea lava e te le usitai i le upu a le Nofoa. Ia se i tulai mai lau Afioga i le Minisita o Faatoaga. Se ava tele i tatou Tulafono Tumau. O lea ua uma ona faataatia le saunoaga a le Afioga i le Taitai o le Malo. Na e silasila mai na ou tulai e faalua, faatu le lafo, Ia faataatia i luga o le Laulau a Fono. Aisea? E i ai le aso, e i ai le aso tatou te talanoa ai i le mataupu, leaga e lua itu o le tupe, aua ne i galo. O lea ua saunoa le Taitai o le Malo i le talitonuga o le Malo, ae le i faia se tali o lea foi ua faasatau loa. O le mea la lea Peseta, fai malu ou faiva, e uma lava le olaga lenei o tapigi. Aua ne i galo, aua ne i galo. Ma aua e te saunoa i le lagalaga lena, leaga e ala ona taofiofi le tele o mea o le alofa atu. Ua e iloa? Ae a e manao loa o le a fofola le fala, ia o le a fofola loa le fala. E fai o le e tausala, a o le avanoa e ave i le o ua fai le sala, e faamalamalama ai foi ona lagona. Ia ona taatia lea o le Maota lea e faamasino Samoa, faamasino Samoa po o le a le mea na tupu, o le a foi le taunuuga na taunuu i ai, pe sa manuia ai le atunuu. Ae alo i lau lauga. Manuia lau lauga Peseta. Ia, o lea ua saunoa manino le Minisita lau Afioga i le sui usufono mamalu, a e faafofoga i ai lea na ou fai atu, o oe o se tasi o sui usufono matua o le Maota, ia saunoa faa-sui usufono matua. Aua e te toe oo i mea ia, e i ai le taimi, ae agai sao i le tatou Tala Faatatau Autu o le Tupe. Lau Afioga, se ua ta le iloa si ota tauvai, se ua leva ona, ioe, tau faamalositino atu lau Afioga. Ia, ona oo mai lea i lau Afioga i le Minisita o Faatoaga ma Faigafaiva, ia faafetai i lau Afioga. Pe te le malie lava ia au, ia e avatu lava lau tuualalo i lau Afioga, se i silasila ane lava i tulaga ia tau fualaau aina, faatoaga ia i mea tau fualaau aina. Ona o lea i se lipoti sa ou mauaina mai talu ai nei, i nisi foi o lea e faaaogaina le tulaga foi lea e tui mea tulou lava le faafofoga a le Maota, mea foi ia o kapisi, mea o fualaau e vave ai ona sasala. Ioe. E vave ai ona lapopoa kapisi ma mea faapena. Ia pei o le tulaga lena e avatu ai le tuualalo i lau Afioga, se i toe silasila ane i lea tulaga. Leaga e i ai foi le isi aufaipisinisi lea mai Saina lea na tulai mai ai le faafitauli faapena, Sa latou sapalaia le mea o fuaseina foi nei fagota lea a Amerika Samoa. I tauofoga foi sa fai sa taugofie ia i latou. A ua alu mai alu mai ae maua e fona, se mea po o le tai 3 aso ma sasala le tapisi. Peitai la ua maua e ia atumotu foi ia le togafiti lea e fai e latou nei, e vave ai ona… Ua manao vave i le tupe, ae le silasila i le soifua o tagata. Ia na o se tuualalo atu lava i lau Afioga, se i toe silasila ane. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai… Ia malie le sui usufono mamalu, se i tuu atu le avanoa leaga o lea ua taua tulaga ia maaleale o lea e faafofoga mai le atunuu i le Afioga i le Minisita o Faatoaga. Saunoa lau Afioga i le Minisita. O le ala lea o le faapai atu lau Afioga i le Fofoga Fetalai, e taua tele le finagalo o le sui usufono ua faaalia. Ma e le tuumamaina, ou te iloa o lea e faafofoga mai le Ofisa Sili o Pulega o le Matagaluega, o la e foi e faafofoga mai le Matagaluega o Crops. Ou te fia tapa faamaumauga aloaia o le mea lea, e le tatau ona tuu i tua le mataupu lea, e tatau ona togafiti. A faapea o i ai ni faamaumauga aloaia a le sui usufono, ona momoli mai lea. Ou te le i faalogo i lou taimi faa-Minisita o i ai se mea faapea o tupu. Ae ina ne i te i ua i ai se mea ou te le o maua pe le maua e le Matagaluega, ia ou te talitonu e tatau ona aumai i lumamea. E taua lou finagalo lau Afioga i le sui usufono mamalu, a o i ai ni faamaoniga o le mea lea, leaga o la e faafofoga le atunuu e maaleale le mataupu. O le tatui o vailaau o le manao i tupe ae aafia ai le soifua maloloina. Ma ou te tapa le tulaga lea lau Afioga i le Fofoga Fetalai ina ia faataunuu mai i le Palemene aemaise foi le Matagaluega se i iloilo le mataupu lea. Ma le agaga faaaloalo. Ia e manatu le sui usufono mamalu ona o tulaga o tatou Tulafono Tumau ma tatou faamatalaga i totonu o le Maota, ia ou te talitonu foi leaga e le o se mataupu tuumamaina foi i le faafogafoga a le atunuu aemaise foi o le Maota. Ia talu ai o lea ua manatu le Minisita e ana le Matagaluega, ia o se auala foi ina ia puipuia ai foi tatou Matagaluega o Faatoaga pe faamaonia nei mea, e le o se mea leaga. Ia ua i ai le manatu, e manatu e faatu se tatou lafo lau Afioga i le Minisita. Ia, o le ala lea, e le o le agaga o le tulituliloa o le faamaoni ma mea, ae maaleale le mataupu. Ae o le agaga ina ia tulituliloa le mataupu lea leaga o la e faafofoga mai le atunuu. Ae afai la e le faamaonia, ia ona ulu loa lea o iu i le sui usufono. O le agaga lena o lea e tulai atu. Ma le agaga faaaloalo. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, masalo e le o maua lelei e le Minisita upu ia na ou talanoa atu ai. O lau tala lea na fai atu, o lo o maua i isi atunuu, e i ai vailaau ia e tatui i mea ia o kapisi lea e vave ai ona… i isi atunuu, i isi atunuu. Ioe. O lea la e avatu le tuualalo, e tuualalo ne i mea ua oo mai i inei. Ioe. Ia o le sao tonu lea lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ia manino lelei mea ia aua o lea e i E le luma o o le Hansard. totonu o le atunuu lea e te saunoa i ai. Ioe, ae le o i totonu o le atunuu. O le tuualalo i isi atunuu ne i mea ua oo mai i lo tatou atunuu. Ioe. Ia, ou te talitonu lau Afioga i le Minisita o lea ua saunoa manino le sui usufono mamalu. E i ai lava le taimi e maua ai. E i ai lava le taimi e maua ai, ae faafetai. O lea ua tautino, a faafofoga mai le atunuu, e leai se mea faapea o faia e le aufaifaatoaga i Samoa o tatui ni vailaau i ni kapisi ni mea faapea. O lea la ua manino, ia ua magalo foi lau sala. Ia, tulai mai le sui usufono mamalu, toe tasi ou minute. Ia, faafetai. Ua magalo lau sala ae le i magalo lau sala. Lau Afioga i le Tamaitai Palemia, ia e momoli atu le agaga faafetai o lenei itumalo. E talitonu o lena ua i ou aao le Malo o Samoa ma lana tapuaiga, lau puipuiga malu i le atunuu lau Afioga i le Sao Faapito, e leai lava se isi e tua i ai le atunuu, e oo foi i lenei itu. O lau Afioga lava lea ua tauavea le avega mamafa i totonu o si o tatou atunuu. E le o se tulaga foi e avea ai le tulaga faale-Vaega Faaupufai, a o se tulaga e silasila ai lau Afioga ia Samoa ma ona tagata aemaise alo ma fanau a le atunuu. ina ia malupuipuia si o tatou atunuu. E ui lava foi i le tele o nei faafitauli ma nei mea ua tutupu mai, pei o le agaga foi lea e momoli atu ai le agaga faafetai i lau Afioga i le Tamaitai Palemia, ona o lea lava e matau atu, o lea lava e faatino ou tiute ma e silasila foi i le tapuaiga a si o tatou atunuu. Faamanuia le Atua i lau Afioga, faamanuia le Atua. E ui lava foi ina feagai lau Afioga ma le le atoatoa o le malosi, ia faafetai foi i si ou uso a Minisita ia Leatinuu, e ui lava foi ina feagai ma gasegase, ae faafetai lava. Ia malie le sui usufono mamalu, ua tuu atu le avanoa o lea ua taua le Afioga i le Tamaitai O lea e atoatoa lou malosi, faafetai tele. Ia, Lau Afioga i le Fofoga Fetalai. Se i tulai mai le Afioga i le Minisita o Pisinisi ma Alamanuia. Ou te talitonu o lea ua i ai lau folasaga e aua le toe taea le saunoaga foi faa-Minisita a le Tamaitai Palemia, a o lea lava e fai ma afe i ai le sui usufono lea. Ia, ae mo le silafia foi, ua toe atoatoa le malosi o le tino, ae faafetai lava mo le lelei tapuaia, faafetai. Faafetai tele i lau Afioga i le Fofoga Fetalai. O le tatalo foi a lenei itumalo, ia maua pea le lototele i lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ioe, aua foi le faatautaia o le tatou fonotaga i lenei aso. E faamalulu atu foi i a outou Afioga i Minisita o le Kapeneta, ia faapena foi lena Itu. E pei lava foi ona ou avatu i le taeao, o le tatou fono a outou e lava, e vave foi ona uma. E le o se fono foi tatou te ita ai le isi sui usufono i le isi sui usufono, a o le agaga faafetai, ia maua lo tatou nofo lelei ma le nofo fealofani. Malo faafetai, malo saunoa. Ona ou oo mai lea i tulaga ia o tatou penefiti lea i aafiaga tumau. Faafetai o lea ua aumai le Tulafono ma o lea foi ua pasia e le Maota lenei. Aua tasi foi ia o tulaga sa faasea nisi o si o matou itumalo, ona e pei ona taua foi ina ua soalaupule ma lauliliu le tatou Tulafono, ia faafetai o lea ua… Pau lava la le mea, o latou aua e toatele Lau Afioga i le e le i Fofoga aafia i… Fetalai. Ia malie le sui usufono mamalu se i tuu atu le avanoa i le Afioga i le Minisita o Pisinisi ma Alamanuia. Lau Afioga i le Minisita. Faafetai lava. O le mea e fia faasao, e le i pasia le Tulafono lau Afioga pei ona silafia o lea ua uma le faitauga faalua. O lea la ua tuu atu i le Komiti e iloilo ai ona toe lipoti mai lea i le Palemene. Ne i te i ua faapea le faafofoga a le atunuu ai ua pasia le Tulafono, ia ua tatau loa ona totogi atu i tua. Ia ma le faaaloalo lava faafetai. Ia, o lea ua maua mai e le sui usufono mamalu, o lea e le i pasia le tatou Tulafono o lea ua faatalanoa. Faafetai i lau Afioga, faafetai foi i le uso a Minisita e tusa ai ma lea tulaga. Ia pei na o se faaupuga foi lele e tau teuteu lumafale aua o lea ua uma ona totogi le tupe ae le i pasia le Tulafono. Ia ae pei o lea ua tatou iloa lava, ia ua agai e le o i ai ni tetee, na o le au support lava lea e i ai o lo o ave pea i le… Lau Afioga i le Fofoga Fetalai o le Malie le sui mea e usufono fia mamalu faasao. se i saunoa lau Afioga i le Palemia. E maua soo lava i faatalanoaga o faamanuiaga ia mo e e i ai manaoga tumau, e pei e foliga mai e faapea e faasolitulafono le faasoaina atu o tupe fesoasoani i le Tala o le Tupe o lo o faagasolo nei, ona e foliga mai o lea faatoa fai le Tulafono. Ia malamalama le Maota ma le faafofoga a le atunuu, o le Tulafono o le Tupe lea e faagasolo nei, na pasia ai le faasoa o le fesoasoani mo i latou e i ai manaoga tumau. O le mea muamua lena. O le Tulafono lea e faagasolo, o le faaaogaina lea o le system a le NPF e see atu i ai faamanuiaga ia e faafaigofie le faasoa atu ia i latou o lo o moomia, e pei foi o tatou penisione. O le aumai soo o ia mau e taitaiseseina ai le atunuu ma pei e faafoliga mai e solitulafono le faasoa atu o lea fesoasoani i le Tala o le Tupe o lea o lo o faagasolo nei. O le mea lena e fia faasao lau Afioga. Ia, masalo le sui usufono mamalu, alaala mai lalo lau Afioga i le Taitai o le Itu Agai. E faasao le saunoaga a le Afioga i le Palemia. E le o le sao lea o faasalalauga ma mea ia e fai. E leai lava ma se faapea o fai atu o solitulafono. Ia, o lea ua... O le mau lea e avatu, o lea faatoa pasia le Tulafono, faatulafonoina ai le faaaogaina o Ia, o lea ua maua atu. Mea ia. Ae le faapea, o le mea tau o solitulafono. Alaala mai lalo, alaala mai lalo lau Afioga i le Taitai o le Itu Agai. Alaala mai lalo. O la e i ai le Tulafono. Alaala mai lalo. A ua le usitaia le Tulafono. E le isi Tulafono o i ai i le taimi nei. E solifono soo le Taitai o le Itu Agai. Ua faasolo ina solifono soo lau Afioga i le Taitai o le Itu Agai. O tatou Tulafono Tumau, tautala loa le Nofoa, usitai ma nonofo i lalo. Mamalu ia o tulaga na, ae ua matau soo lava i lau Afioga i le Taitai o le Itu Agai, taumafai lava e faaoo mai lou finagalo. O le mea lea e saunoa ai le Palemia, leaga o lea e taua e le sui usufono lea e solitulafono. O le mea la lena e tou te le o maua lelei mai, a o lea e taua e le sui usufono lea, a ua uma foi ona fai atu le faaiuga a le Nofoa i le mataupu lea. E leai o lea ua uma ona pasia le Tala o le Tupe e ala ai le fesoasoani lea na ave muamua. A o lea ua saunoa manino le Palemia, o le system lea e i ai le tatou Tulafono fou, e faaaoga le system a le NPF. O le mea lea ou te fautua atu ai i le sui usufono mamalu, ia, se i saunoa agai sao i le tatou mataupu, ia malamalama lelei i le eseesega o faaupuga leaga o lea e faafogafoga le atunuu. O lea ua saunoa le Taitai o le Malo, ma o le faasaoga lena mo le faafofoga mai o le Maota ma le faafofoga mai a le atunuu. Faaauau le saunoaga a lau Afioga i le sui usufono mamalu. Faafetai i lau Afioga i le Fofoga Fetalai. Ia e le pei ona o le agaga lea na avatu ai le faafetai ona ua i ai se tapenaga ina ia auausia ai e o lo o i ai aafiaga tumau o lenei itumalo. Ia pei ona avatu ai le faafetai o lea ua i ai le Tulafono. Ia o lea sa fai mai e le i pasia, ae pei o tulaga na avatu ai se faamatalaga, ia ua tele lava ina lagolago uma e itumalo le tatou Tulafono lea e tapena nei, ina ia faaoo atu lava i ala o le Tulafono. Pei ona saunoa le Tamaitai Palemia, e oso atu la i le NPF, system a le NPF i faamanuiaga ia mo e o lo o i ai aafiaga tumau. Pe na e soifua mai lava ma e fanau mai e te malosi lelei, ae e toe aafia mulimuli i ai loa aafiaga tumau, ia o entitles uma na e tatau ona i ai, a ia faamaonia e fomai ma i latou foi e i ai le poto ma le silafia, le agavaa e faapena ai ona faamausali le tulaga lea.